Ben çocukken de çok severdim yıldızları. Babam, yıldızlar, çocuklar karanlıktan korkmasın diye parlar derdi. O öldüğünde öyle bir fırtına vardı ki dışarıda. Gökyüzünde tek bir yıldız göremedim. Söndüler sen. Babam öldü diye karanlıkta kaldık biz. Artık yıldızların ışığı yok. Hep karanlık. Sonra koştum anneme sarıldım. Gözümdeki yaşı sildi. Korkma dedim. Yıldızlar sönmez. Çünkü her karanlığın içinde bir aydınlık vardır. Annem bu gece karanlıktadır. Gözü yıldızları görmez. Ne kadar uzakta olursak olalım, aynı gecenin altında olduğumuzu farkına bile varmaz. Karanlık bu gece yutar annemi. Korkar. Bir çocuklar değil karanlıktan korkan. Herkesin bir karanlığı var. İçinde, en derininde, gözlerden en uzak yerlerinde. Herkesin herkesten sakladığı bir karanlığı var. Bazılarının karanlığı yıldızsız, ışıksız, zifiri. Gözleri karanlıkta daha iyi görüyor diye dünyanın bütün aydınlıklarını o karanlığın içine hapseder bazıları. Her karanlığın içinde ufacık bir yıldız gizlidir ama bazıları o yıldızın ışığından korkar. O yıldızın içinde aydınlattıklarından korkar. Sırf korkudan söndürür kendi elleriyle yıldızını. Çünkü bazıları karanlıkta saklanır. İçindeki karanlığa saklanır. Ufacık bir ışık sızsa oraya, orada göreceklerinden korkar. Bilir bazıları. Karanlıkta kimsenin onu göremeyeceğini bilir. Ceyhan. Bildim. Karanlıkta saklanan Cenk. Çok acıyorum ona. En çok aralarında ona kızıyorum. Çünkü onun bir şansı vardı. Gerçekten pişman olmak için. Sadece seni değil, kendini de, çocukluğunu da kurtarmak için bir şansı vardı. Ama o kaçtı. Ona bir kez güvendim. Bir daha asla. Cenk Karaçay. Annesinin oğlu. Karşıma çıkan en zavallı zalim. Kendi karanlığında kaybolsun. Öyle bir kaybolsun ki kendi karanlığında. Bir daha karşıma çıkmasın. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.